Bwsa khoroknwino yakarwi nokni ongkhorwi thangkha khoroksa buma, tei bwsaino bo haino yakarwi nok nukhung khibiwi nokni ongkhorwi thangkha khoroksa hamjwk. Koktwma kasui phikha 19 Chorilam blockni bising khopjaknai Ramnagar Twido kamini. Koktwma sai mankha, bwsa khoroknwi tei bwsai Sondiram Debbarmano khibiwi nokni ongkhorwi thangkha bihik Protima Debbarma mungwi khoroksa nukhungni hamjwk. Bwsai Sondiram Debbarmano khibiwi kharwi thangkha hwnwi koktwma kasui phaikha kubuni bosongni chwlani yak romwi. Koktwmao sai mankha thanai 29 tarik March 2024 salmarini sarik jorao nokni ongkhorwi thangmani, phiyaba tabuk phano hik Protima Debbarma nogo kiphilwi sokpaiya khu. Abagwino bwsa khoroknwirok belaino bumano naitugwi kaka koko wngwi kaplaijak, moklaijak, tei bwsai bo haino bihikni bagwi uanamungo kwlailaijak. Abagwi paithak jora lama maya wngwi bwsai Sondiram Debbarma bihik Protima Debbarmano kiphilwi tubunani bagwi tei naitugwi mannani bagwi lukurokni thani koikha kebo nugwi tongkha khe sahornani bagwi. Kebo bukhuk Protima Debbarmano nugwi tongkha khe takhuk Sondiram Debbarmano sahornani bagwi bini kokduk number wngkha 6009452763. Kebo nugwi tongkha khe sahornani bagwi lukurokno koikha bwsai Sondiram Debbarma. Bureau Report, Koktwma Express. Abo gothona wngkha mo hai, ani bwrwi 29 tarigo sarigo, eko, ano bai chwrai nai, chwrai bo buini para thangjak, bini moi songyang, kabui tongkha, nok khatangjagwi nai phaidi hinwi, ang naina thangjani nokni ongkhorwi thangmani kwrwi, tabuk phano phaiya kho. Biyang jani thangkha, biyang jani hinkha saimaya ta. O, mane boro tongmani hai khe ba biyang thangmani, kunu jaga rogo beraina thangmani rok ni nongkhor ma da thang? Abo hai rok. Beraina hin thaya nogo, nogo no tongna hinwi sao. Ang mui songchogwi tongo no nahar phaidi chwraino hinwi. Hwnkhe nogo phaimani nogo borok kwrwi khe phano chwrai bo masa phano kwrwi. Ang bini nana songwi thangjak mang chwrai rok bo. Hwnkhe chwraino hwnkhe butwi butwi khlai nogo ri rohor bo. Thani thani hinwi. Phuno logi twi tongmani butwi butwi khlai bini nana songwi tonwi ri phu. Hwnkhe a chwrai hwnkhe kirijagwi nai ano bo sapailiya. Olo ten dino saka. Ama biyang jani ri rok sui thango hinwi. Ya hinwi saka ta ba. Biyang rok thangkha na tamo uansuk tabuk? Abo hwnkhe tabuk hwnkhe chwla bai kharjak hinwi khwnao. Biyang rogo tong rok mane khus rok ma de man? Tongmani hwnkhe khus maya. Biyang jani tong, biyang jani him saimaya. Sabo bai le thangkha na sai de man? Abo hwnkhe buini bosongni borok bai hinwi khwnao. Agi rogo khe mane cholelai hai khe ba tabuk je thangnai chwla bai kunu agi chasmai tongma rok hai rok tongma rok mane sai de man bo tei? Saimaya abo kha. Saimaya na. Je thangnai chwlani kami rok khe boro? Gati goro. Chini borok de na kubun borok de? Kubun borok. Title tamo abo je chwlani? Thuruksa. Thuruksa Muslim bai na? Muslim, Muslim. Chwrai rok khe khorok bwswk? Chwrai khoroknwi. Masa taklai naino kao okra. Tei masa khorok kawan taklai. O kami rokni mung khe tamo? Chini mung khe Ramnagar Puranbari twi. Nini mung khai? Sandiram. Tabo je khar thangnai kubun borok bai hai khe ba je thangnai nini logi ni mung khe tamo? Protima Debbarma. Tabuk nini nahar mung khe nini naimung khe tamo bo twi hai? Ako bo jaga tong, bo jaga thang naitugwi tikhlai tongna muchung kha. Thana rogo norok kuno missing diary rok rwjak tong khe khai kha? Thana o khlai kha, khlaimani tini thang phai kha, tini thangani borok bo sao naituknani hinwi. Bo PS abo? Bisramganj thana. Borok khe tamo sai rohor? Borok sao tabuk chwngbo neto rwsinai hinwi sai rohor ta tini. Boro jaga rogo tong hai khe ba kunu jaga rogo tongo rok hinwi mane kwta khna kha? Jaga rok khe khnaya saimaya bo jaga jang tong. Hwnkhe kunu kok rok le, phone rok le kok da ma sa? Phone rok hwnkhe ko bui kok rok ma sa phu, hwnkhe borok rok sano sa hota. Bo jaga tong hwnmani sana soya phu. Hachalma hinwi sa phu. Jagani bumung maya hinwi. Phone number rok bo twijak da, phone logi twijak? Phone logi twijak. Je thangnai kubun chwla rok bwkha tamo khai tong? Abo sidi kaio bolongo. Hwnkhe sidi kailainai, kailaite, kailaite bolongo thalte, thalte hwnkhe borok bailenglai phone number rok nalaikha, kok rok salaikha. Haikhe no bailenglai thangkha ma hinta borokno. Mane, je tabuk je thangnai je chwla, je twlangnai, nini logi no je twlangnai, bo khe mane sidi rok kaio malik abo ha twi da? Bo malik sidi rok kaio, hwnkhe bongno hwnkhe samung tang rwo, emo khe khlai tongo. Samung sab tang? Ani oro logi song. Oh, nini logi ni hwnkhe khe bini aro samung rok khai tongo joto na? Ano hwnkhe boro tangwi hinwi swngjak hwnkhe saya, buini aro samung tangwi o chwng dol kotorma se hinwi saka. Bo je samung tangwi mani je chwla nok rok khe boro? Gatigoro. Gatigoro biyang side kwlai bo? Sonamura Bosongnogor na? Biyang Kamalnagar. Tabuk nini naimung khe tamo bo twi hai lukurok tamo koina muchung? Lukurokno sana muchungo nugwi tongkha hwnkhe sajadi kisa phone khlainai. Ani to phone kwrwi ba. Norokni je haikhe swngchar khlaimani bwswk bisi rok le kakha? Chwng 2010 kaio. Nok rok le kunu walai suklai aphare de? Walai suklai wngya. Kaham kwrwng tonglaio to na? Kaham kwrwng tonglaio. Walai suklai to wngya na, tamwi thang nangkha ba? Hai da. Kamini mung tamo hwnmo? Chini parani bumung khe Ramnagar Tuichu Puranbari. Bo block under khlai hwnmo Chailam na? Chailam.